Marthe se trouva seule, isolée, réduite, à porter le fardeau de la fille séduite. Sa cousine était morte à la fin de l'été. Fallait-il retourner chez son père, au village? Mais, vieux, comprendrait-il qu'on fût tendre et volage? Il la tuerait de honte ou mourrait de fierté. Elle était sans secours, sans appui, sans amis, ayant fait, grâce à Dieu, quelques économies. Elle avait pu louer, c'était l'essentiel, une petite chambre au 4e étage, content, si haut logé, oublié davantage, étant plus loin du monde et plus près du grand ciel. Le jour, elle causait dans son logis tranquille, et le soir, elle errait longuement par la ville, dans l'espoir de trouver quelque part son amant. Car malgré l'abandon de ce libertin lâche, sentant toujours en elle une invincible attache, elle l'aimait encore et mourrait en l'aimant. Car le premier amour d'une âme qu'on fascine, il jette brusquement une telle racine que la fleur vit après que l'amour est défunt. Et les pleurs, s'égrenant sur cette âme épuisée, dégagent, comme fait une tiède rosée, ce que la tige garde encore de parfum. Enfin, l'enfant naquit une nuit de décembre. Personne n'était là dans la petite chambre pour assister la mère ou recueillir l'enfant. Et leur premier salut fut une double plainte, en s'enlaçant d'une âpre et douloureuse étreinte, pour confondre chacun leurs sanglots étouffants. Et par une ironie affreuse, la gelée, glissant son souffle froid dans la nuit étoilée, faisait germer des fleurs dont les gros bouquets blancs brillaient d'un air de fête au carreau des fenêtres, tandis que sur le lit gémissaient ces deux êtres et qu'un frisson de mort glaçait leur corps tremblant. Marthe voulut se mettre ardemment à l'ouvrage et tâcher d'échapper au lugubre naufrage où la femme périt quand son labeur s'endort, car le souffle d'un homme avilé par l'orgie avait bien pu ternir sa pudique effigie. Qu'importe celle-ci quand la monnaie est d'or. Donc elle fit placer son enfant en nourrice pour pouvoir se remettre elle-même en service. Mais dès qu'on apprenait sa faute, on refusait. Hélas, pour une chute on la supposait vile, et la pauvrette, en vain, couvrait toute la ville. Pas un seuil ne s'ouvrait, pas un cœur n'excusait. Ah, cette dur préjugé fait plus d'une victime. Qu'elle veuille en sortir, on la pousse à l'abîme. La femme qu'un seul jour vit trop faible au devoir. Elle veut remonter, on la fait redescendre. Elle veut raviver la flamme sous la cendre, et le monde la foule aux pieds, sans s'émouvoir. Mais ce monde illogique et faux devrait connaître combien d'êtres pareils, collés à leurs fenêtres, et ne pouvant gagner leur pain honnêtement, la rougeur sur le front et dans le cœur la haine, s'en sont allés le soir, n'ayant mangé qu'à peine, le long des boulevards mendie un amant. Marthe lutta longtemps, mais à lutter on souffre, et puis la tête tourne en regardant le gouffre, cette vie oisive où tant de femmes vont. En voyant que la claire et trompeuse surface, qui réfléchit chaque astre et chaque oiseau qui passe, on oublie à la fin que la boue est au fond. Car c'était après tout une heureuse existence. Vivre fort, vivre vite et d'une vie intense. Dans les rieurs, dans les chants, dans les bals, dans les bruits. Boire les vins mousseux dont s'emplissent les verres. Et dans un frais boudoir, comme autant de trouvaires, voir venir des amants pour abréger ses nuits. Marthe vécut ainsi quelques folles années. Et comme un parfum sort encore des rieurs fanés, un lointain souvenir de ces jours de candeur lui montait par moments fiévreuse bouffée, quand des mères portant leurs enfants, toutes refaits, en la voyant passer rougissaient de pudeur. Marthe perdit bientôt sa grâce naturelle, car chacun la pressait comme un papillon frêle, que des gamins cruels se passent tour à tour. Comme lui laisse au doigt sa poussière dorée, elle laissait sa force après chaque soirée au jeune libertin qui payait son amour. Alors elle roula jusqu'au fond de la honte. Déjà laide et malade, il fallait tenir compte du froid et de la faim qui la guettaient tous deux. Sans argent,
faisant peur par sa pâleur mortelle. Elle avait pour mourir l'hôpital devant elle, et pour vivre la rue et son métier hideux. Car à la fin, malgré le vent, malgré la neige, elle fit chaque soir son horrible manège, accrochant les passants comme un voleur de nuit, pour leur voler leur force et leur voler leur âme, toujours plus affamés, toujours plus infâmes, et toujours plus cyniques au seuil de son réduit. Pauvres femmes, qu'il faut plaindre autant que maudire, car avant leur lugubre et douloureux martyre, elles avaient un cœur vierge sous leur fichu. C'est nous qui les forçons à tomber des nuées, c'est nous qui vous faisons pâles prostituées, car toujours les démons sont des anges déchus.